Rwan ta da ni yn troi at y Beibl, dwi'n gorffen cyfres o bregethau, tair breges, ar Moddion Gras bore yma, The Means of Grace. Byddai'n dod at hynny yn y munud, ond byddai'n cyfeirio at adnod yn y darlleniad yma. Mae hwnna yn y llythyr at yr Hebreaid. Ac nes ymlaen, mae o'n sôn am bregethu Gair Duw. A pa mor bwysig ydy'r weithred o gyhoeddi y newyddion da. Ac un peth mae rhaid i ni ystyried, ni fel eglwys ac eglwysi Cymraeg Cymru i gyd ydy, yn cenhadaeth yn yr ystyr o mestyn allan at bobl angrediniol. Pobl sydd ddim yn credu. Mae rhaid i ni fod yn fwy dyfeisgar a chreadigol a gweddigar. Sut ydym ni'n gwneud hyn? Da ni fel eglwys dros y blynyddoedd wedi bod yn ystyried sut i wneud hyn. A da ni dal i wneud hyn. Drwy yn gweithgareddau, drwy y clwb ser, drwy llanast, drwy weithgaredd angor. A da ni'n gofyn am fendith Duw ar y gwaith i gyrraedd. Yn arbennig teuluodd ifanc a pobl ifanc a phlant yn Caerdydd. Mae yna ddegau o filoedd ohonyn nhw o'n cwmpas ni. Faint oedd yn y cyfrifiad? Rhyw 35,000? A dyda ni fel eglwysi Cymraeg, dyda ni ddim yn cael 500 yn yn holl eglwysi o sul i sul. Felly dyma y darlleniad o Hebreaid. A yn y llythyr at yr Hebreaid, mae Iesu Grist yn cael ei gyflwyno fel yr offeiriad mawr a'r aberth terfynol. Un waith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron ddrain, un waith am byth oedd ddigon i ddiodde'r bicell fain. Un aberth mawr yn sylwedd, yr holl gysgodan yr Hen Testament i gyd, un Iesu croesoeliedig yn feddyg drwy'r holl fyd. A dyna pam bod ni'n aml yn gweld gwahaniaeth rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Yn Iesu Grist mae'r aberthau wedi gorffen ar ôl yr un aberth. Yn Iesu Grist ydy deddfa sifil Israel ddim yn berthnasol. A mae pobl weithiau'n lluchio pethau fel, o ia, mae'r Beibl yn dweud bod ni fod i labuddio pobl sydd yn godinebu. Mae'r deddfa sifil Israel fel cenedl wedi dod i ben yn y cyd-destun yna, oherwydd bod nhw wedi cael eu cyflawni yn Iesu Grist. A dyda ni'n gwneud pethau felly ddim mwy. Mae yna rai pethau yn parhau wrth gwrs, fel y deg orchymyn a'r hyn sydd yn gysylltiedig â hwnnw ac esboniad Iesu yn y breges ar y mynydd. Dywch chi mynd allan, dywch chi gael 2 breges bore yma. Petai Josi wedi rhoi'r lle saff oedd Duw yn ei addo iddyn nhw orffwys. Ond di Duw di deud wrth Israel, mi gewch chi orffwysfa, lle diogel. Mae'n mynd o boes yma, ydych chi'n teimlo'n boes? Tan oer. Dwi'n teimlo'n boed. Gai chydig awyr iach? Os da chi'n teimlo'n oer, tydyn ni wedi gael drws. Bobo bach. Hot flush yma. Felly, mae yna orffwys y seithfed byd sy'n dal i ddisgwyl pobl Dduw. Mae pawb sy'n cyrraedd y lle sydd gan Dduw iddyn nhw orffwys yn cael gorffwys o'i gwaith. Yn union fel gwnaeth Duw ei hun orffwys ar ôl gorffen ei waith e. Felly, gadewch i ni wneud ein gorau glas i fynd i'r lle saff hwn, lle cawn ni orffwys. Bydd unrhyw un sy'n gwrthod dilyn Duw yn syrthio fel y gwnaeth y bobl yn yr anialwch. Mae neges Duw yn fyw ac yn cyflawni beth mae o'n ei ddweud. Mae'n fwy miniog na'r un cleddyf ac yn treidio'n ddwfn o'n mewn. Yn gwahanu'r enaid ar ysbryd y cymalau a'r mer. Mae'n barnu beth da ni'n feddwl ac yn ei fwriadu. Does dim byd drwy greadigaeth gyfan yn gallu cuddio oddi wrth Dduw. Mae'n gweld popeth yn glir, a dyma'r Duw da ni gyd yn atebol iddo. Felly, gadewch i ni ddal ein gafael yn beth da ni'n gredu. Mae gynnon ni archoffeiriad gwych, Iesu, mab Duw, sydd wedi mynd i mewn at Dduw i'r nefoedd, ac mae'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn mor wan yda ni. Mae o wedi cael ei demtio'n union yr un fath da ni,
ond heb bechu o gwbl. Felly gadewch i ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael, bydd yn trigarhau wrtha ni ac yn rhoi popeth sydd ei angen i ni pan mae angen help arna ni. Darlleniad yna o Hebreaid, a'r darn yna dwi'n gyfarwydd â fo yn y Beibl Cymraeg Newydd, y mae gair Duw yn fyw a grymus, yn llymach na'r un cleddyf dau finiog, yn treiddio hyd wat wahaniad yr ysbryd a'r enaid, y cymalau a'r mer. Hynny yw, mae'r gair neges newyddion da Duw yn Iesu, yn rymus, a mae o'n gwneud bwriad Duw. Da ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen. Rwan ta, dwi'n symud ymlaen yn sydyn. Sgynnon ni amser? Oes. Sgynnon ni chydig bach. At y bregeth ola, Moddion Gras 3 ydy y bregeth yma. A dwi wedi bod yn osbonio sut mae Duw wedi rhoi cyfryngau mwyn yn galw ni i gredu'n Iesu ac yna'n adeiladu ni fel disgyblion. Nid magic ydy Cristnogaeth. Lle, da ni'n dweud, dwi'n credu'n Iesu Grist, a da ni'n gwybod bob dim am y ffydd, a da ni yn berffaith. Trwy Iesu, da ni'n cael yn ystyried yn berffaith gan Dduw a'i aberth ar y groes. Ond da chi'n gwybod cystal a fi, wrth edrych ar eich gweinidog, does na neb sydd yn berffaith, a does na un ohono ni'n berffaith. Hydnod, os yda ni'n credu'n Iesu. Ac felly, da ni'n dysgu, da ni'n tyfu, da ni i aeddfedu yn y ffydd, a mae Duw wedi rhoi Moddion Gras. A dwi'n licio'r ddau ystyr y Moddion Gras. Moddion fel means, a moddion fel ffisig ynde. Yn Gymraeg, Moddion Gras. Bod Duw yn gwneud ni'n iachach drwy i ras, a drwy i ni wrando ar ei lais. A mae gras yn rhywbeth mwy na da ni yn ei feddwl na'i ddychmygu weithiau. Drwg geiriad di bod nhw'n gwneud pethau mawr yn fychan ynde. A da ni methu mynegu mawredd gras Duw tuag ata ni. Amazing Grace yr emyn enwog na'n Saesneg. Heilioni afresymol Duw tuag at ddynoliaeth a ni a'r cread ydy'r gras ma. Mae'n mynd yn bellach na'n cariad ni. Mae o'n mynd tu hwnt i'r hyn da ni'n ei ddisgwyl wrth i Dduw ymdrin a dynoliaeth, a merffaith, a nifydd, ddrwg sydd yn lladd ei gilydd fel yn Ukraine, sydd yn camdrin plant bach, sydd yn gwrthod rhoi cyfiawnder i ferched, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A mae Duw dal yn rasol ac yn hael tuag ata ni. Chi'n cofio adag yn Nadolig, oedden ni'n canu y garol ar gyfer heddiw'r bore, yn baban bach, a gaid ar... Dwi wedi anghofio yn babach. Anyway, mae yna frawddeg yn dod lle mae Iesu Grist yn cael ei ddisgrifio fel diwiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair. A be mae'r awdur yn neud ydy cyfeirio at broffwydoliaeth yn llyfr Ezekiel penod 47. A'r weledigaeth gafodd y proffwyd Ezekiel oedd y deml yn Jerusalem a dŵr ffrwd o ddŵr iach yn byrlymu allan o Jerusalem ac yn byrlymu allan i mewn i'r afonydd ac ymhellach i'r moroedd mawr y byd gan buro'r afonydd a puro y môr. A bod hwn yn ddarlun o'r hyn sydd wedi digwydd yn Iesu Grist a gras Duw. Mae'n llifo o galon Duw yn Iesu Grist i'r byd mawr i gyd ac yn dod â iechyd a iachawdwriaeth. Ac yna i adnod o hwnna, sgynna i ddim yr adnod, neu ddarllen yr adnod sydd o Ezekiel sydd yn gorffan y weledigaeth. Ar y glannau o ddeityr afon fe dyf coed ffrwythau o bob math. Ac ni fydd ei dail yn gwywo na'i ffrwyth yn methu, ffrwythant bob mis, oherwydd bydd y dyfroedd o'r cysegr yn llifo atynt,
a bydd ei ffrwyth yn fwyd a'i dail yn iechyd. A gweledigaeth o gariad Duw yn Iesu. Yr hyn ddigwyddodd yn Jerusalem ar groes yr atgyfodiad ac yn llifo allan i'r byd ac i ddynoliaeth gan buro. A mae'n ddarlun bendigedig, a mae o'n dangos, da chi weld, bod gras Duw yn cyffwrdd popeth. Dwi wedi bod yn dilyn rhai o'r telescopes mae'n gofod yn ddiweddar. Mae'r rhain eto'r YouTube, a da chi'n cael darluniau o alaethau yn bell i ffwrdd. A da chi'n sylweddoli pa mor enfawr ydy'r greadigaeth yma. Mae tu hwnt i'n dychymyg ni. A Duw sydd yn gyfrifol am y greadigaeth enfawr hon. A mae gras Duw yn cyffwrdd y cwbl, oherwydd Duw grasol sydd wedi ei greu. Mae'n ffrydio, mae'n llifo o galon Duw i'r cread, mae'n llifo o galon Duw i'n calonau ni, a mae'n llifo o'n calonau ni yn y man lle da ni yn byw ac yn tystio ac yn gweithredu. A mae'r gras yn dod â cariad at Dduw ac at Gydwyn, cariad i'n cymdeithas, cyfiawnder i yr ardal da ni yn byw ynddo fo. Rwan ta, dwi jyst eisiau sôn am ddau beth sydd yn Moddion Gras. Wythnos dwytha nes i sôn yn gyffredinol am eglwys ac addoliad, a bod Duw yn defnyddio'r rhain fel ffyrdd i argyhoeddi pobl o wirionedd Iesu, adeiladu ni fel Cristnogion, eiddfedu ni yn ffrwyth yr ysbryd. Ac yna, wrth i ni addoli, mae yna ddau beth yn arbennig. Mae bedydd a cymyn yn cael ei ddefnyddio, nes i gyfeirio at hyn gan Dduw fel Moddion Gras yr wythnos dwytha. Ac yna, mae gair Duw a gweddi yn cael ei ddefnyddio, fel ffordd i'n bwydo ni. Na i sôn am y gair Duw yn sydyn, ac yna sôn yn fyr am weddi. Mae angen i bob Cristion ddod o dan weinidogaeth gair Duw yn gyson. A y Beibl ydy gair Duw, a mae'n rhodd yn bresant sydd wedi cael ei roi i ni, oherwydd bod o'n rhoi y gwirionedd am gariad Duw yn Iesu Grist. Mae o'n cyflwyno ewyllus Duw i ni. Ac ar wahân i'r Beibl, does ganddo ni ddim ffynhonnell am yr arglwydd Iesu. Felly, os da ni'n mynd troi at y Beibl, mae yna beryg i Gristnogion, a mae hyn yn digwydd weithiau, i wneud pethau fyny. Na ni ddychmygu hyn ynglyn â Duw. Dwi'n meddwl mae dyma mae Duw am i ni wneud. A mae pobl di mynd i wneud pethau ofnadwy fel Cristnogion, oherwydd bod nhw ddim yn troi nôl at y gair, i jecio pob dim yma'r eglwys yn ei gyflawni. Heb y Beibl fydda ni'n gwybod am Iesu, i ddysgeidiaeth, i ddamhegion, i wirthiau, y groes, i berffeithrwydd, i ddwyfoldeb, i atgyfodiad bendigedig. Ond yn y Beibl, da ni'n canfod y gwirionedd at Dduw drwy Iesu Grist. Mae Paul yn Timotheus yn dweud fel hyn. Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd. A maen nhw'n dysgu beth sy'n wir, yn cywiro syniadau anghywir, yn dangos beth da ni'n ei wneud o'i le, yn dysgu ni fyw yn iawn. Felly mae gan bobl Dduw bopeth sydd ei angen iddyn nhw wneud pob math o bethau da. A dyma pan bod y gair yn bwysig. Mae'n ceryddu, mae'n disgyblu, mae'n dysgu ni, fel yn bod ni'n gallu byw bywydau da yn y gymdeithas, yn llawn hilioni, a meddwlgarwch, a charedigrwydd, ac amynedd, a maddeiant. A mae'r Beibl yn dysgu ni am hyn. Mae'r Beibl, da ni'n edrych ar y Beibl mewn tair ffordd. Yn y ffordd yma, bod rhywun yn pregethu,
Mae pregethu yn ffordd arbennig i gyflwyno Moddion Gras, oherwydd wrth i ni esbonio'r gair fel bora yma, mae'r ysbryd glân ar waith yn eich meddwl ac yn eich calonau chi. Dydw i ddim yn gwybod beth i'ch sefyllfa chi yr wythnos yma, mae Duw yn gwybod. Mae'r ysbryd glân yn gwybod beth yw'r cwestiynau, beth yw'r problemau, beth yw'r heriad a chi diwynebu, a beth ydych chi angen. A mae'r ysbryd glân yn cymryd o air Duw ac yn cymwyso fo i chi, fel unigolion ac hefyd fel eglwys. Felly, mae'n rhywbeth arbennig iawn gwrando ar air Duw yn cael ei bregethu. A dyma ran o'r Rhufeiniaid, o'n i'n cyfeirio at hwn ar gychwyn y darlleniad. Mae'n sôn am pwy bynnag sy'n galw ar enw'r arglwydd bydd o'n cael ei achub. Ond wedyn, sut mae disgwyl i bobl alw ar yr arglwydd os ydyn nhw ddim wedi credu ynddo? A weithiau, da ni fel Cristnogion yn disgwyl i hyn ddigwydd. Da ni disgwyl i bobl sydd ddim yn credu wneud pethau mae Cristnogion i fod i wneud. Nid felly mae Cristnogaeth yn gweithio, a mae'n mynd ymlaen, sut maen nhw'n mynd i gredu ynddo heb glywed amdano am Iesu Grist? Sut maen nhw'n mynd i glywed os ydy'r rhywun ddim yn dweud wrthyn nhw? A phwy sy'n mynd i ddweud wrthyn nhw heb gael ei anfon? Dyma mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei olygu wrth dweud. Mae mor wych fod yr rhai sy'n cyhoeddi'r newydd da yn dod, ond ydy pawb ddim wedi derbyn y newyddion da. Fel mae Eseia'n dweud arglwydd, pwy sydd wedi credu ei neges ni? Mae'n rhaid clywed cyn gallu credu. Clywed rhywun yn rhannu'r newyddion da am y Meseia. A dyma da ni angen i wneud ynde. Rhannu'r newyddion da efo pobl sydd ddim yn credu. Ac yn y fan yma mae yna foddion gras. Mae rhaid i ni fel eglwysi yng Nghymru. Hwn ydy'r cawrfil. Hwn ydy'r eliffant yn gweithgaredda ni. Da ni'n mynd ar ôl bob math o bethau, ond un o'r pethau pwysicaf yn bellach ydy cael pobl i glywed am Iesu Grist. Oherwydd drwy y clywed mae pobl yn dod i ffydd. Os da ni'n mynd dweud, di pobl ddim yn clywed, dydy pobl ddim yn dod i ffydd. A dyma mae'r darn yma'n i ddeud. Felly mae pregethu'n bwysig. Yr ail ffordd da ni'n ymdrin â Gair Duw ydy dysgu a trafod. Oedd Iesu'n gwneud hyn, oedd o'n cyhoeddi a pregethu, oedd o'n hel criw o'i gwmpas i trafod. Beth ydych chi feddwl am hyn? Gadewch i mi esbonio hyn i chi. A mae'r Beibl yn gyfrwng i ni ddysgu am y newyddion da, am Iesu, am ffydd. Dyma pan bod o'n bwysig yn bod ni'n darllen ac astudio hefo'n gilydd. Bod ni'n edrych ar ddarn o'r Beibl, da ni'n gwneud hyn yn y cwr gweddi, ac yn yr astudiaeth Beiblaidd, ac yn yr ysgol Sul. Wps, mae'r ysgol Sul wedi darfod. Felly, dwi'n ymrwymo heddiw, yr ail a'r trydydd Sul o fis Chwefror, bydd yna gyfle ar ôl y gwasanaeth i drafod y bregeth dros banad. Ail a trydydd Sul. Ail gydio. Dim ond i drafod, wel, o'n i'm yn dall be oedd ti'n dweud y fanna, dwi ddim yn derbyn hynny, gai gwestiynu hynny, dyma dwi'n feddwl. Lle ail a trydydd Sul o mis Chwefror, da ni'n dysgu drwy drafod cynnwys Gair Duw. A'r trydydd ffordd ydy astudio'n bersonol, a mae'n arfer gwerthfawr i Gristion, i afel yn y Beibl, i ddarllen adnod neu ddwy, i wedi arglwydd, beth gen ti ddeitha fi drwy hwn, ac i dyfu yn y ffydd. Felly mae gennych chi'r tair ffordd. Mae yna lyfrau ar gael i'n helpu ni astudio'r Beibl. Os fysa chi'n licio i mi awgrymu cyfrol i chi, fel arfer, da chi'n bod darlleniad byr lle sy'n cyflwyno darn o'r Beibl, dim yn hir ydy'r rhain, mae yna rei hir hefyd. Ond sa chi'n licio i mi awgrymu'r rhai, dim ond un sydd yn Gymraeg ar y funud, sef Gair y Dydd. Oedd Gwilym Dafydd wedi cyfrannu at hyn cyn y Nadolig, wedi rhoi myfyrdodau ynddo fo. Ond mae'n helpu ni dyfu fel pobl Iesu Grist ac eiddfedu. Mae'n siŵr bod rhai ohonoch chi wedi yfad y diod egni yma, Lucwsed.
Pan oedden ni'n blant, oedd yn dod mewn potal wydyr hefo rhyw plastig swnllyd oren o'i gwmpas o. A pan oedden ni sal, oedd mam yn prynu lwcwsed. Ac oedden ni yn yfad y dŵr iachusol yma. A gafodd lwcwsed I ddyfeisio gan fferyllydd o'r enw W. Hunter yn Newcastle yn 1927. Enw gwreiddiol lwcwsed oedd glwcosed. Glwcosed, dar nhw ollwn y gael a troi yn lwcwsed. A oedd o I helpu pobl oedd wedi bod yn sal I gael rhagor o egni. A'i motto fo yn y dechrau arwyddau'r oedd Lwcwsed AIDS Recovery. Y diod sy'n helpu adferiad. Y diod sy'n helpu I chi wella. Gafodd o'i ail-lansio yn 1980 fel diod egni ar gyfer pobl sydd yn gwneud chwaraeon, bo chi yn cael eich adnewyddu. Na ni brynu peth yn bresant I dîm rygbi Cymru ar gyfer y 4 Chwefror ar gyfer y gêm gynta. Yn diod sydd yn adnewyddu chi, yn diod sydd yn atgyfnerthu chi. A mae'r Beibl I ni fel Moddion Gras yn rhoi egni i'n ffydd ni. Mae o'n yn adnewyddu ni, mae'n adeiladu ni'n atgyfnerthu ni fel pobl Iesu Grist. Yn adnewyddu ni I garu Duw a caru yn cyd-ddynion. Wrth gwrs, mae gen nhw brand newydd, Lwcwsed ydy hwn. Wel, mae'n y Marcwsed yma. Darllenwch eich Beibl. Brand arall iddo fo ydy Iagosed. Llythyr Iago. A'r trydydd brand, mae ganddyn nhw fwy na hyn, ond na'n gwneud nhw I gyd, ydy Salmosed. Yn y gair, da chi'n cael maeth a diod I roi egni i'ch ffydd, a'ch cred, i'ch adeiladu chi fel pobl Iesu Grist. Felly dwi eisiau I chi bob tro da chi'n gweld Lwcwsed I feddwl am Lyc o Zed ac am air Duw. Ac yna I gloi y gair, mae o'n andros o bwysig, a dyma pan bod ni'n rhoi pwyslais arno fo. Mae yno I chi, I roi egni I chi, pan mae'ch ffydd chi yn gwegian, pan mae'r byd mae ddylanwadau'n tawelu eich ymlyniad chi wrth Iesu. Mae'r Beibl yn rhoi egni I ni. Ac yn fyr, gweddi fel Moddion Gras. Ac ym mhob disgyblaeth mae angen ymarfer. A weithiau fel Cristnogion, da ni'n anghofio ymarfer yn ffydd. Adnod Paul eto, mae ymarfer corff yn beth da, ond mae ymdrechu fyw fel mae Duw am I ti fyw yn llawer iawn pwysicach. Mae ddau ti yn y bywyd hwn a'r bywyd sydd I ddod. Mae eisiau ymarfer pethau mewn unrhyw ddisgyblaeth. Mewn côr, da chi'n gorfod ymarfer. Nath Liz a cor y gleision, dim jyst ymddangos yn yr steddfod neithiwr. Deud, na ni gan I can, welwn I chi yn y steddfod ar y llwyfan. Oedden nhw wedi ymarfer. Oedden nhw wedi cael y lleisia, oedden nhw wedi dysgu geiriau, mi oedden nhw wedi dysgu'r gystrawen, yr harmoni, y nodau. Fel ar ôl yr ymarfer, oedden nhw'n gallu canu yn hyfryd ac yn bersain hefo'i gilydd. Ym mhob disgyblaeth, mae rhaid ymarfer. A dyma mae'r Beibl yn ei ddysgu, da chi isio treinio fel Cristnogion. Oherwydd mae gwedda'r byd mae'n mynd I danseilio'ch ffydd chi, a'ch cariad chi, a'ch maddeuant chi, a'ch amynedd chi. Ac felly da chi angen treinio. Pympingau yn dros Iesu Grist drwy ymarfer yn ffydd. Ac felly, hefo gweddi, mae'r Iesu'n yn dysgu ni sut I weddio yn y bregeth ar y mynydd. Gan yn annog ni, gweddiwch yn gyson. Gweddi di siarad hefo Duw, meithrin perthynas fyw gyda Duw, fel da ni gwneud hefo pobl eraill. A dyma, da ni gweddio mewn 3 ffordd, neu mewn 3 cyd-destun, fel da ni darllen y gair. Bora yma, da ni wedi gweddio'n gyhoeddus hefo'n gilydd.
A mae natur hwn yn wahanol i'r ddau gyd-destun arall o weddio. Pan da ni'n dod at yn gilydd fel Cristnogion, da ni'n gweddio gyda'r arglwydd, gyda'n gilydd dan fendith yr ysbryd glân. A mae yna beth arbennig yn digwydd wrth i Gristnogion weddio yn gyhoeddus. A pan o'n i'n y coleg, oedden nhw'n sôn am 5 elfen o weddi. Oedden nhw'n sôn am addoliad pan da ni'n gweddio'n gyhoeddus. Diolch i Dduw yn y gweddiau cyhoeddus. Deisif, sef gofyn i Dduw, da chi bod ni'n gweddio am heddwch yn dod yn Ukraine. Bod ni'n gofyn deisif ar i Dduw, wneud i waith yn yn byd ni. Pedwerydd eiriol, sef bod ni'n gweddio dros bobl eraill, fel cleifion, a'r bregus, a'r plant, bod ni'n eiriol dros bobl a theulu ac yn y blaen. Ac hefyd cyffes, bod ni'n cyffesu yn pechoda ac yn deud arglwydd, dwi'n gwybod bod fi'n syrthio ac yn methu, gai faddeuant. Mae hynny ddigwydd mewn gweddi gyhoeddus. Ail ffordd da ni'n gweddio ydy grwpiau bychan, da ni'n gweddio efo llai o bobl, fel mewn cwr gweddi neu mewn criw bach o Gristnogion. A mae hon yn ffordd i adeiladu yn gilydd yn y ffydd. Mae'n gallu bod fwy personol a manwl a phreifat na mewn gweddi gyhoeddus. Ac yna'r ffordd olaf, wrth gwrs, ydy yn bersonol. A mae'n arfer gwerthfawr y gweddior yn penna'n hunan hefo Duw. Pan mae'r drws di cau, neu wrth fynd am dro, neu wrth yrru'r car. Da chi bod, di gweddi, mae'n gorfod bod yn hir, brawddeg i'r arglwydd diolch, neu gofyn iddo fo, neu cyflwyno problem iddo fo. Ac a'i chanol chi i wneud hynny yn gyson, oherwydd yn bod ni'n derbyn Moddion Gras gan Dduw. Ac yna i gloi, mae Moddion Gras yn gwneud i ffrwyth yr ysbryd dyfu yn ein bywyd ni. Ac yn Galatiaid mae Paul yn sôn am y ffrwyth sydd i bod yn mywyd y Cristion. Dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd glân yn ei dyfu yn ein bywydau ni. A gwrandwch ar y rhestr hyfryd, cariad. Sut mae'r ffrwyth yna'n yn calonna ni, at Dduw, at bobl eraill, llawenydd. Bod yr ysbryd a dilyn Iesu'n dod â llawenydd, heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. A mae o'n gorffan yn adnod 25, felly os ydy'r ysbryd wedi rhoi bywyd i ni, rhaid i ni adael i'r ysbryd ein harwain ni. Felly mae Moddion Gras yn achosi'r pethau yma dyfu yn ein calonna ni, gan gychwyn hefo cariad. A dyna ni, delio yn anigonol hefo Moddion Gras. A gobeithio mewn pythefnos, rawn ni ymlaen i edrych ar rhywbeth arall sydd yn deillio o'r Beibl. Er mwyn i enw, amen.